Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa walah. Alhamdulillah. Ahlan wa sallam wa marhaban ila halaqah soal wa jawab fatawa mu'asarah. Alhamdulillah, kali ini kita bersua muka lagi dalam ruangan soal jawab tentang agama, fatwa Islamiyah. Di hari ini kita akan membincangkan satu topik ataupun satu maudhu' yang dikatakan tentang perkara yang berkaitan dengan penghayatan malam Lailatul Nisfi min Sya'ban. Hukum kita menghidupkan malam nisfu Sya'ban. Sekarang kita masih di bulan Rajab, hari yang terakhir di bulan Rajab. Kemungkinan besok kita akan menyambut dengan satunya bulan Sya'ban, insya-Allah. Dengan tibanya bulan Sya'ban itu berarti tidak lama lagi kita akan bertemu bersua muka menyambut bulan Ramadan al-Mubarak yang masing-masing kita tunggukan. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan wa a'inna ala siyami wal qiyam ala al-wajhi alladhi yurdika anna. Amin ya Rabb. Alhamdulillah. Hari ini kita akan bincang tentang hukum ihya lailatul nisfi min Sya'ban. Hukum kita menghidupkan malam nisfu Sya'ban. Apa hukumnya? Saya akan membaca tentang fatwa-fatwa Majlis Fatwa Ulama Urdun. Bukan Majlis Fatwa Ulama Saudi ataupun Mesir. Tapi saya lihat kepada fatwa ini memang menjadi satu fatwa yang begitu sederhana. Maka saya akan membincangkan dan akan membentangkan kepada saudara sekalian tentang fatwa ini. Dalam nas fatwa itu, dalam teksnya itu, dia bunyinya begini. Hukum ihya lailatul nisfi min Sya'ban. Apakah hukum tentang perkara menghidupkan malam nisfu Sya'ban? Tidak lama lagi, lebih kurang 16 hari ataupun 15 hari kita akan menyambutnya malam nisfu Sya'ban. Apa hukum kita merayakan, menghidupkan, meraihkan malam ini? Di sini Majlis Ulama Urdun telah memberi satu jawapan yang begitu memuaskan untuk saya. Saya kira jawapan ini adalah jawapan yang lebih tepat dan jawapan yang mempunyai sandaran-sandaran yang tertentu. Di sana jawapannya yang dipersoalkan, as-soal ma hukmu ihya lailatul nisfi min Sya'ban. Al-jawab, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ذهب جمهور الفقهاء من المذاهب الأربعة المتبوعة إلى استحباب إحياء ليلة النصف من شعبان لحديث يطلع الله عز وجل إلى خلقه ليلة النصف من شعبان فيغفر لعباده إلا الاثنين. Pendapat kebanyakan ulama, jumhur ulama telah berpendapat istihbab, sunat, disunatkan menghidup malam Lailatul Nisfi min Sya'ban, malam 15 hari Sya'ban, karena hadis yang mana Nabi SAW bersabda, yattali'u Allah azza wa jalla ila khalqih, Allah SWT akan melihat kepada makhluknya Lailatan Nisfi min Sya'ban, pada malam nisfu Sya'ban. Fayaghfiru li'ibadihi illa lithnain, maka lantaran itu Allah Ta'ala akan mengampuni dosa-dosa hambanya semuanya kecuali dua kelompok manusia. Dua kelompok manusia Allah Ta'ala tak akan mengampuni dosanya. Yang pertama, musyahin. Yang pertama yaitu orang yang bertelingkah, berkelahi di antara adik-beradik sesamanya. Wa qatilin nafs, dan
orang yang bunuh diri, intihar ataupun muntahir. Riwayat hadis ini riwayat oleh Imam Ahmad dalam kitab Musnad jilid yang ke-11 217. Daripada hadis Abdullah bin Amr dengan sanad yang sahih dengan syawahidnya, kama qala al-muhaqqiqun fi tab'ah muassasah risalah, seperti diungkapkan oleh ulama-ulama muhaqqiqun segi hadis yang mentahqiqkan. Dan begitu juga dalam riwayat lain Imam At-Tabarani dalam kitab Mu'jam dengan sanad yang sahih daripada Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu. Ini hadis masyhur yang kita sering dengar. Dengan sanad yang marfu', dimarfu' kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, walakinahu qala, tetapi dengan riwayatnya dengan lafaznya illa li musyrikin aw musyahid. Diganti ke tempat bunuh diri itu dengan orang yang musyrik, yang bersyirik kepada Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala akan mengampuni dosanya kecuali orang yang melakukan syirik terhadap Allah dan orang yang berkelahi ataupun bertelingkah. Qala al-Haythami rijaluhu siqat. Al-Haythami mengatakan para perawi hadis ini adalah siqat, boleh dipercayai. Wa dilalatul hadith, dan apa yang hadis ini menunjukkan, zahiratun ala anna li hadhihi lailah, ialah memang zahir, memang ternampaknya bagi malam nisfu Syaban ini adalah maziyah, kelebihan, wa rahmah dan juga keampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Faman ta'arrada li hadzal fadli bis salati waz zikri wad du'a, maka siapa yang menyiapkan diri mereka untuk salat, untuk zikir, untuk doa, rujiya an yunala min tilka nafahat al-mubarakah, kita amat mengharapkan mereka akan dapat keberkatan di malam itu. Nah, kama anna qiyamal laili ibadah mustahabbah fi kulli layali, sama seperti dengan sembahyang malam di malam lain, yaitu sembahyang tahajud di malam-malam lain. Wa min hadhihi lailah, dan setengah itunya adalah malam ini. Jadi katakan malam nisfu Syaban. Okey. Qala al-Imam Asy-Syafi'i, Imam Asy-Syafi'i rahimahullah mengatakan dalam kitab Al-Umm, ana astahib kullama hakaitu fi hadhihi al-layali minha lailatul nisf min Sya'ban wa ma hakahu huwa al-qiyam wa du'a wa zikr. Imam Syafi'i mengatakan disunatkan semua yang kita cerita, karena di sana ada riwayat yang Imam Syafi'i riwayat secara al-balagh, secara balaghat. Balaghat ni balagona, didatangkan daripada kami, diberitahu kepada kami, al-balagh, balaghat. Nah, ini riwayat balaghat ni ada perbincangan di lain kali insya-Allah. Dan Imam Syafi'i kata di antara malam yang dikatakan ada keberkatan dan disunatkan untuk kita melakukan ibadat, iaitu malam ini dengan qiyamul lail, dengan berdoa dan zikrullah. Wa yaqul Ibnu Hajar Al-Haytami, dan Imam Ibnu Hajar Al-Haytami rahimahullah mengatakan dalam kitab dia, dalam kitab Fatawa Fiqhiyah Al-Kubra, wa yaqul Ibnu Hajar Al-Haytami li hadhihi al-lailah, ya'ni nisf min Sya'ban, bagi malam ini iaitu malam nisfu Sya'ban, fadlun, ada kelebihan, yaqa' fiha maghfirah makhsusah wa istijabatun makhsusah, yang mana ada padanya keampunan yang tertentu dari Allah Taala, dan juga Allah Taala akan terimanya doa seseorang hamba yang tertentu juga di malam itu. Dalam kitab Fatawa Fiqhiyah Al-Kubra. Wa qala Ibn Nujaym min al-Hanafiyyah, begitu juga daripada ulama Imam mazhab Hanafi. Wa min al-mandubat, setengah daripada perkara yang sunat, iaitu menghidupkan malam 10 akhir bulan Ramadan dan malam 2 malam hari raya, dan juga malam-malam Zulhijjah dan malam nisfu Syaban. Kama waradat bil ahadits, seperti mana yang datang daripada hadis. Ini tersebut dalam kitab Al-Bahrul Ra'iq, kitab mazhab Hanafi. Wa jaa fi at-Taj wal Iklin, dalam kitab mazhab Maliki jilid yang ketiga halaman 319, min kutubil Malikiyah, raghiba fi qiyam tilka al-lailah. Ataupun rughiba, digemarkan untuk kita membangunkan di malam ini.
Begitu juga wahwa madhabul Hanabilah, begitu juga itu madhab Hambali. Kama fi syarh Muntahal Iradat, dalam kitab Muntahal Iradat, dan bagi Al-Bahuti. Dan Ibn Taymiyah kata, wa amma lailatul nisf min Sya'ban faqad ruwiya fi fadliha ahadithun wa athar wa naqwal wukila an ta'ifatin min as-salaf annahum kanu yusalluna fiha. Tapi Ibn Taymiyah kata, fa salatur rajuli fiha wahdahu qad taqaddamahu fihi salaf wa lahu fihi hujjah fala yunkaru mithla hadha. Kitab Majmu' Fatawa. Jadi Ibn Taymiyah mengatakan, disunatkan kita beribadat pada malam ini, membangun malam itu Sya'ban, tapi dengan syarat, bukan dengan jemaah. Betul dia kata, fa salatul rajul fiha wahdahu qad taqaddamahu fihi salaf. Memang salaf ada kerjakan benda begini. Wa fihi hujjah fala yunkar mithla hadha, maka tidak boleh kita ingkarkan perkara ini. Karena memang ada asar daripada salaf. Tetapi syaratnya, ada beberapa syarat yang kita akan terangkan. Walakin nunabbihuna ila hukmain muhimmain nassa 'alaiha al-ulama. Tapi di sana ada ulama ada meletakkan syarat-syarat yang begitu ketat. Yaitu ada dua syarat. Yang pertama, istihbab ihya lailatul nisfi Sya'ban bis salah. Disunatkan kita menghidupkan malam nisfu Sya'ban ini dengan sembahyang. Innama yakunu furada, sendirian. Cara tatbiknya, cara praktiknya adalah persendirian. Walaysa jamaah, bukan jamaah. Sama ada tak kira dalam masjid ataupun di luar masjid. Tapi kita disunatkan mengerjakan secara fardi, seorang diri. Wa innama bil qiyamil fardi bainal abdi wa rabbih, di antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala, daripada kita antara hamba dengan Tuhannya. Walidzalika nassal fuqaha ala karahah ihya'iha jama'atan. Oleh sebab itu banyak di antara ulama-ulama fiqh, tok fiqh, ulama-ulama mengatakan makruh kita menghidupkan malam nisfu Sya'ban ini dengan cara berjamaah, bergotong royong ke masjid, buat satu ihtifal, satu perayaan, maka ini tidak. Dimakruhkan. Maka dimakruh ini maksudnya diharamkan. Karena itu memang bercanggah dengan sunnah. Wajadna dzalika lada jami' as-sadatil fuqaha min al-madzahib al-arba'ah. Begitu juga ulama-ulama dalam mazhab lain. Saniyan, syarat yang kedua, la yajuz takhsis hay'atin khassah lis-shalah lailatan nisf min Sya'ban. Tidak dibolehkan, tidak dibolehkan menentukan cara yang tertentu untuk sembahyang di malam ini, malam nisfu Sya'ban. Bima ushtuhira 'inda ba'din nas bismi shalah al-alfiyah. Sebagaimana yang dikenalkan oleh beberapa orang awam kebanyakan dikenalkan dengan as-shalah al-alfiyah, sembahyang 1000 rakaat. Wa hiya 100 rakaat. Shalah alfiyah ni bukan 1000 rakaat, tapi sembahyangnya 100 rakaat. Ini banyak orang kerjakan di masa dulu, dan 100 rakaat dibaca tiap-tiap rakaat selepas Fatihah surah Ikhlas 10 kali. Maka dengan cara ini fahadhihi shalah aidan ghairu masyru'ah. Maka cara solat begini maka tidak disyarakkan, bahkan bid'ah. Wa ankarahal ulama, bahkan ulama menafikan dan mengingkarkan. Wala yajuz nisbatuha ila ad-din, tak boleh kita nisbahkan perkara ini kepada agama. Wa innama yusallil muslim wahdah, bahkan orang Islam, seseorang muslim itu sembahyang seorang diri. Ma tayassara lahu, apa yang senang bagi dia, apa yang mudah bagi dia, okey, silakan. Wa yahrisu ala kathratid du'a, dan memperbanyakkan doa kepada Allah Taala, wa su'alillah il hajah, dan juga minta hajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini tidak mengapa. Qala an-Nawawi, berkata Imam Nawawi, dalam bab ini Imam Nawawi kata macam mana? Lihat, as-salatul ma'rufah, sembahyang yang dikenalkan, yang dima'ruf, yang dikenal. Wa salatul raghaib, dan sembahyang raghaib yang disembahyang dalam bulan Rajab itu. Wa salah lailatul nisf min Sya'ban, dan sembahyang pada bulan Sya'ban, dan nisfu Sya'ban 100 rakaat tu.
Wa hatanis salatani bid'atan. Dua jenis sembahyang ni adalah bid'atan, bid'ah. Mungkaran, yang mungkar, yang keji. Wala yuqtar bi dzikrihima fi kitab Qutul Qulub. Jangan kita terpedaya dengan apa disebut dalam kitab Qutul Qulub dan juga Ihya Ulumuddin bagi Imam Al-Ghazali, dan jangan terpedaya dengan hadis yang disebut dalamnya. Semuanya itu adalah batil, hadis yang palsu. Wala yuqtar bi ba'di man ishtubiha 'alaihi min ulama. Dan jangan kita terpedaya dengan ulama-ulama yang terpedaya dengan bab ni. Fa innahu ghalitun, maka mereka itu adalah salah. Dalam bab ni mereka salah. Fi zalik, dalam perbahasan ini. Mereka memang salah dalam ijtihad mereka. Tengok dalam kitab Al-Majmu' Syarah Muhazzab jilid yang keempat, muka surat 56. Wallahu ta'ala a'lam. Moga-moga kita dapat manfaat bersama dengan jawapan di sini. Kita rumusannya, kita mengaku adalah malam nisfu Sya'ban memang ada kelebihan, keistimewaan tersendiri. Tapi dengan syarat kita beramal di malam itu bukan dengan jemaah. Bahkan kita banyak berdoa, berzikir kepada Allah Ta'ala. Dan dengan syarat yang saya telah sebutkan tadi, dua syarat. Maka ini sekian sebagai maklumat kepada kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.